ngena kwisiqendu bekumele basesesithathu kodwa sesesibini ke apha kunqaku lethu bakwa-West Bank indlela yokufumanisa ufikelelo ukuze uphumelele ekuthengeni imoto. Establisha njani nalaa nto kuthiwa i-affordability, ufikelelo ekuthengeni imoto. Sonke siyayifuna ke ukuqhuba imoto bethuna ezimenyezelayo, kodwa kunakungxama ngokuthenga imoto ngaphandle kokwenza ibudget kuqala. Xa besincokola nombona kule veki phelileyo utshaya ingwe umfana kangibona besincokola ngalo mcimbi webudget. Namhlanje sincokola noGqarha umfo kaVabaza Mfondini. Imvakalelo ke zokuba nemoto entsha zona zinokukwenza uthenge imoto uyibone kuqala kunokuba wenze isigqibo esibalwe kakuhle sezimali. Nokuphumelela ke kuphela ukuba ngaba uceba kakuhle, ucwangcisa kakuhle. Namhlanje ke kwinkqubo yethu ethi #WestBank How To sithetha noSinethemba Vabaza, uGqarha lomfo osuka kwa-West Bank ebambele umbona. Uza kusixhobisa ke kusuka nokuhlala kufumanisa ufikelelo oluyimfuneko ukuze ke qalise ukukhangela imoto yakho. Khumbula ke sifuna ube yincutshe ekuthengeni imoto. Bhala phantsi ke mphulaphuli kuba ngaba unemibuzo futhi ngendlela yokufumanisa ufikelelo. Ngoku ke lithuba lokuxhoma lo mibuzo phaa kuFacebook, kwikhasi lethu likaFacebook elithi West Bank Asset Finance. Usebenzise ke u@WestBank ihandle yethu leyo phaa kuTwitter. Ungalibali ke ukuthi #WestBank How To. Imibuzo yakho ke ngokuthenga imoto inokufakwa kumakhasi kaWest Bank onxibelelwano okanye phaa kwi-breakfast eyondla yekuseni apha kwi-BE. Masamkele uGqarha ke kusasa nje umfo kaVabaza uSinethemba. Gqarha molo Mfondini. Masibulise Bhutiza nakubaphulaphuli bomhlobo wenene ngakumbi abe-BE. That's right. Gqarha makhe siqale kuqala ngokucacisa inkqubo yokuthenga imoto entsha ukuze abathengi bazazi ukuba baza kuqala phi na. Licebo ke elo Bhutiza ke njengoba usutshilo umbona betshilo last ukuthetha ngendaba yebudget. Xa ke uthenga imoto ke uqala wenze leyo budget leyo yokuthenga imoto. Qiniseka ke kuba uyafikelela kwimali imboleko yemoto ube unayo ke imali yokuyibuyisa. Xa usazi ke uyafikeleka kwimali imboleko leyo, lixesha lokuba uqalise ke ukhangela imoto. Yenza uphando ke, ngena kwi-internet, iya kwindawo ethengisa imoto okanye ke ukhangele namaxabiso ke aphantsi kwezo moto njalo njalo. Abanye ke abathengi Bhutiza baqala ngqo phaa kule ndawo uthengisa imoto babone ukuba ngeziphi imoto banofikelela kuzo, kodwa ke akho nto imbi apho, but ke ulumke ungathandi imoto ongenokufikelela kuyo. Khangela ke noba ziimoto zintathu onokuzifikelela uze uqale ke uzivavanye zonke. Unokuthanda mhlawumbi indlela ejongeka ngayo imoto, kodwa zivavanye kuqala ubone ukuba zinezinto ozifunayo na. Hamba notata, umalume okanye itshomi yakho ukuze ubabone ukuba zinayo le moto, inayo yonke le nto uyifunayo. Ungenza isigqibo ke sakho ke sokuba ngeyiphi imoto oyifunayo xa uyithenga ukusuka apho. Xa uthetha ngoyivavanya imoto kuqala uthetha ngalaa nto umuntu ayokwenza amathambo okukhaba amatayara, uthetha ngaloo nto. No. Okay, ininzi ke kodwa ke izinto zonke zinika umdla uzithethileyo Gqarha ngofikelelo, affordability. Yintoni kanye uhlolisiso lofikelelo? Makasiqale apho ke sicacisele igama Bhutiza kuze ke nabaphulaphuli bahambisane nathi. Ufikelelo ke sisigqibo ke ufikelelo qala mandiqalele ngalo. Isigqibo ke sokuthenga imoto okanye into ocinga ukuba iyimfuneko ngokomvuzo wakho wangoku. Ukuhlolisisa lo fikelelo yinkqubo ke enamanqanaba aliqela ke Bhutiza enza wakhankanya. Uhlolisiso lofikelelo luza kubonisa ke kuba unokwazi ukufikelela ngokwenene ukuze wenze isigqibo sezimali ezichanileyo xa ufumene imoto oyidingayo. Inyathelo lokuqala Bhutiza kugcwalisa ke isicangca sendleko. Ufaka ke umvuzo wakho, zonke iindleko zakho. Xa zizonke ke iindleko ziquka into ezifana nokutya, i-insurance, yezamayeza, i-bond, i-rent, amanzi nombane, ukuya ejimini, cellphone njalo njalo. Inyathelo lesibini ke Bhutiza kuza kufuneka ke ufake inombolo yesazisi, i-ID, ilicense yokuqhuba, iphepha lakwamasipala njengesiqinisekiso sendawo ohlala kuyo, nestatement sebhanka senyanga ezintathu, nempepha lomvuzo wakho.
inyathelo lesithathu bhutiza, ibhanki iza kuhlola ke le nkcazelo ukuqinisekisa ukuba isicelo semalimboleko usifakile na. Kweli nyathelo ke ungakhe ulinge wenze ubuqhetseba, ibhanki ke iza kuhlola izindleko zakho ukuze iyazi ukuba ngokwemali engumvuzo wakho kusala malini emva kwendleko. Inyathelo lesine ke bhutiza, ibhanki iza kwenza olwayo uhlolisiso, le nto bathi yi-credit checks. Ibhanki izawubona ke kuba yimalini onokuyifikelela ukuze uyihlawule. Kwangaxeshanye ke baza kubona ukuba ungumntu wokubolekwa na, oku kuthetha ukuba uyakwazi ukuwahlawula amatyala akho ngexesha. Inyathelo lesihlanu ke bhutiza, kokokuba udlule after udlulile koku kuhlolo kungaka, ibhanki ke iza kubala ukuba uza kufikelela yimalini na xa sowufake i-insurance epheleleyo namafutha nokulungisa kwemoto. Inyathelo lesithandathu ke, xa usele ufike kweli nyathelo, ibhanki iza kukuba uyifumana imalimboleko okanye isicelo sakho semali sikhatyiwe, iza kuxelelwa ukuthini. Inyathelo ke lesixhenxe bhutiza, ingcali yezimali ye-insurance, le nto bathi i-F&I phaa kwi-dealership apho uthenga kuyo imoto ikhona, and iza kunceda ke ukuzobela indlela eza kuba ngayo imalimboleko nayo imali efikelele ipokotho yakho. Ukuba ke isicelo sakho sikhatyiwe, baza kuchazela nalapho uba kutheni sikhatyiwe. Xa ngenxa yexesha ndifuna ezinye zonke khe siziyeke, khe siye kumphulaphuli. Ukhona umphulaphuli ongu-Osborne Maswanganye osibhaleleyo kuFacebook, nombuzo ke xarha enqondo yoba nokonawa unawuhamba namhlanje ungawoyanga. Le ndedeba ithi kudala izama kule West Bank Purchase Price Calculator, West Bank Purchase Price Calculator, unomdla wokwazi ke ukuba isebenza njani le budget yokuthenga imoto. Ewe ke bhutisa, ndikhawulezisile. Le calculator ke isebenza ke xa ufake izinto zilandelayo: izavenge ongazifikelela zenyanga, ixesha olidingayo ukubuyisela imalimboleko leyo, ukuba unayo ideposit okanye kufuneka intlawulo yebhaluni. Beka ke umlinganiselo wenzala nakala calculator, khetha ke ukuqukanisa i-insurance yemoto okanye i-insurance yobuqu. I-West Bank Purchase Price Calculator iza kuxelela ke ukuba unoyikuyifikelela na. Ukusuka apha ke kufuna ke uyokhetha imoto ekilingana ixabiso onokulifikelela. Ya, hayi xa siyabulela mfondini, enkosi kakhulu. Sinethemba lento mhlawumbe sokuqhubisana kwakhona ke nazo ke mphulaphuli, sinethemba kavabaza lo Gxarha Mfose West Bank. Emva kwale nkqubo ke sonke sizakwazi ukuhlolisisa ufikelelo. Siyabulela ke apha kusinethemba ngokusicedisa sibe zingcutshe zokuthenga imoto. Khumbule ke ukuba imibuzo yakho inefuthe kule nkqubo, ngoko ke ungabi nazo inhloni zokubuza apha kuGxarha okanye kumbona kuba ngaba mhlawumbe umboni yabe khona kule veki neqela lakwa West Bank. Usebenzisa ikhasi leFacebook elithi West Bank Asset Finance. Ungasebenzisa ke neTwitter, ihandle yethu ithi @westbank. Ungalibali ke ukongeza i-hashtag yethu, #WestBankHowTo, WestBankHowTo.